Hintayam sa bateng tira, hintayamin sa rabwen tiyapo, hintayamin dayawen tiyapo tayo, tayo sud sa lakan tayo. Bingken na tayo nga, intay nga di kanta, manang saramu ken Jesus, nga riti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Sana, sana bubingken na tayo nga, intay nga di kanta, manang saramu ken Jesus, nga riti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Sana, sana hintayamin sa bateng tiyapo, hintayamin sa rabwen tiyapo, hintayamin dayawen tiyapo tayo, tayo sud sa lakan tayo. Bingken na tayo nga, intay nga di kanta, manang saramu ken Jesus, nga iti kapya. Idiritay nga di kanta, di kinatanok na. Hosana, Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat na pag-asat tayo, babaen ken Kristo, na bendisyonan tayo. Enranod na ti kinadiyos na kada tayo. Nakiranod tayo ti kinadiyos na, ket na pag-asat tayo at tao na. Agdaydayaw tayo ken kuana, iti amin na panunot puso ken na ken tayo. Tapno nga rod maikari tayo makiranod, iti dayto na santon a misteryo bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulat, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria, agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Dot nagpurpuranan mi, katalawen na
kalmesan natin susubin. Kristo mamaas ka, Kristo mamaas ka. Pakawanan basbas Itut na purpurangan ni Katalawen na pagkadi Nakalmesan natin puspusin. Ako mangas ka, ako mangas ka. Pagkawanan basbas Itut na purpurangan ni Katalawin na pagkati Nakalmesan natin puspusin. Nakalmesan natin puspusin. Gloria iti Dios, iti karatuan. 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 At ito'y nagkakagyabadan iti natawalain magdibanag na naganda. Ibunan nagkakaitan mo nagkapagrupaban nagkadaydayawan nagka. Patiyaman kang kenka Gaputin ay nakladayang Diyos na ilangitan nga ay Diyos sa maman nagabalin namin At sikaw apong Yesu Kristo Bugbog kong anak Diyos na po Cordero di Diyos Ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti karatuan. Gloria iti Diyos iti karatuan. Sikaw mag-ikat kadang itibas-bas ultimo taas yan na kami
Kristo kinasatwa, siksika uwapo, siksika di kamatuan, ititimpuyog di Espiritu Santo. Iti gloria iti Dios Ama, Amen. Gloria iti Dios, iti kagatwa. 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 Kumararag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Diyos mi, ada kami agdaydayaw kamken ka iti amin nga isip mi, ket ay ayaten mi dagiti amin na tattao ti umiso a panagayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso a makipagbiag ken makipag-ari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Sophonias. Umay kayo ti Apo, da kayo ang napakumbaba at tao iti daga, nga agtulnog kadagiti bilin na. Agaramid kayo tinaimbag, ket agpakumbaba kayo iti matang ti Apo. Nalabit malisyan yun to ti panakadusa iti dayta nga aldaw, apa nang iparangarang ti Apo iti pungtot na. Adan to ibatik at tao sa jay, tattao anano mo ken napakumbaba. Agkamang danto ngagpatulong kanyak. Dinto nagaramit ti dakes, dagiti makalasat at tao ti Israel. Di danton mga lilaw wenno agulbod. Narangay ken natalged danto, ket awanton ti kabutengda. Ti sao ti Apo. Nagasat dagiti mang bigbig anapang lauda kadagiti na espirituan na banag, takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti mang bigbig anapang lauda kadagiti na espirituan na banag, takukwada ti pagarian ti langit. Kanayo na tungpalan ti Apo dagiti karina, isu ti mangted iti hustisya kadagiti mayrurumen, ken mangted ti taraon kadagiti mabisin. Wayawayaan ti Apo dagiti balod. Nagasat dagiti mang bigbig anapang lauda kadagiti na espirituan na banag, takukwada ti pagarian ti langit. Luktan na ti mata dagiti bulsek, itanok na dagiti may lupit-lupit, ayatan na dagiti nalinteg, sa lakniban na dagiti gangganaet. Nagasat dagiti mang bigbig anapang lauda kadagiti na espirituan na banag, takukwada ti pagarian ti langit. Dagiti balo ken ulila, saranayan na, ngemlapdan na ti panggep dagiti managdakdakes. Agnanayon ti panagturay ti Apo, wen o syon, agarin tu ti Diyos mo iti amin a tiyempo, madaydayaw ti Apo. Nagasat dagiti mang bigbig anapang lauda kadagiti na espirituan na banag, takukwada ti pagarian ti langit. Ti maibasa na adaw iti muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Nagipenyo kakabsat ko, nuanya kayo iliayaban na kayo ti Diyos. Manmano kada kayo ti masirib, wenno man nakabalin, wenno nagtao di tinatanok akasasaad, sigun iti pagrukudan ti tao. Tapinili ti Diyos dagiti minamag ti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti masirib. Ket pinili na dagiti nakapsot iti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti nabileg. Wen pinili na dagiti mauyaw, dagiti mairurumen, dagiti may kuskustil dito'y lubong, tapno dadaelan na dagiti banag nga ibilang ti lubong anasken.
Kaya't asawan daytoy, nga awan ti makapagpasindayag iti imatang ti Diyos. Ngayon inyasideg na kayo ti Diyos ken ni Kristo Jesus, tapno magikadwa tayo ken kuana, ket pinagbalin na nga iso ti kinasirib kada tayo. Mabaen ken Kristo, mapalinteg tayo iti Diyos, mapagbalin na tayo anasantuan at tattao, ken mawayawayaan tayo. Iti kasta nga rod, kasko natin na santuan na surat, siya sino man nga agpasindayag, ipasindayag na kumati aramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ni Diyos. Sinadaan kang ako, ngagtungpal di bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo. Maitantan o tinagan mo. Apulok tamto'y panunod ko, ipay mo kat bendisyon mo. Tapno agtulog daytoy puso, nga agtungpal na mo. Sinadaan ka mapo, Nagtumpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo, maitantan o tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Idi makita ni Jesus dagiti adu atat tao simmang at iti bantay. Nagtugaw ket immasideg ken kuana dagiti adalan na, insuro na ida, kinunana, nagasat dagiti mangbigbig ana panglawda kadagiti na espirituan abanag, takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit, taliwliwaen to ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba, tatagikwaen danto ti daga nga inkari ti Dios. Nagasat dagiti nasged ti tarigagay na amang tungpal iti pagayatan ti Dios, tamapnek danto. Nagasat dagiti manangaasi, takaasyanto ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso na, tamakita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkakapya, tanaganen to ida ti Dios nga anak na. Nagasat dagiti maidaddadanes, gapo ti panagtungpal da iti pagayatan ti Dios, takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo inton pagpabainan, idaddadanes ken padpadaksenda kayo gapo kanyak. Agrag o ken agragsak kayo, agsipod tadakkel ti gunggunayo sa dilangit. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kalbiti man ta kaabay mo ibagam, nagasat ka. Napay kasla na sakit tanagam yung mangibaga. Panirigan tinagasat. Gasam tayo din na minsan, gaputa awan ti schedule, napanak nagpalingat, makipatit-patit. Pagtutungtungan da ijay nagayayaman may kunada, naggasat apo, naggasat. Apaya, nangabak ka no ti manong. Mano ti abakan ti sangaribaw. Kitaan nyo ang muda. 380,000 kunada, nangabak ka no.
Uri-uri di panunot ko, mati panunot ko ka. Wow, naggasatan ko nakmata. Laglagi po kung dahil ditagtagainap ko, baka tumaya akmat. Sigurado madilat tamat naggasatan kung kunami, o amin kami kung kunada ka nagasat. Hindi ko ang kunak, manunga tamot tinaibos ng kwarta ng intay-taya na dahito yan. Siyempre, 3 times a day haan, mamintlaw. Depende di tagtagainap mo no, hangover kawon no saan, depende di kwanta, malagip mo kung nanak, numano na itayana mo. Kaya isa ti kunak baka nalako na maaminan nga mga taa kinagasat ko nada. Dahil ti umuna nga panunot mo no madamag mo, wow, naggasat, di mo amo no manumot ti naksay kanya na. Dahil ti panunot tayo tinagasat. Kala ko matataan niya ti uso. Wow, no, naikabil mo di tarpulin di anak mo di ayan ti ruangan yung congratulations, let passer, kunana di ko mamutag, Nelson Damag Jr. Wow, kunada mo di naganak na ka, wow, naggasat ka, kunata tayo mat niya. No makapagridwaran, naggasat ka, nakatrabaho dan, kunata tayo, naggasat ka, dahil ti panirigan tayo iti nagasat. Naggasat ka pare, apaya, adaya abroad ni baka mo, apoy di yula mo matirigat na ano kasano iliw, buteng, tano, narabian, inidop nila kay nata cellphone ka, agsang sangit to na niya, ayan na, ginagasat, tilubong tayo. Anya pa pampamilya. Kung nada ka, nadagiti apumot ka, wow, naggugwapo ba kada anak mo, nagtatarake ka, wow, naggasat ka, nagsisingpod dagiti anak mo, ni inang ko, gasat na amin nga kakabsat ko, siya kla malas. Taapaya, sang pulo ka magkakabsat, at dabakit nga imay ayan minakita na, si kamang pailate hanga nagwapo nga anak ti Andres, kuna nakidain. Kasi siyempre, I accept mo ang, I have the face that only a mother can love, kuna nansa. Akseptarek mo't ata nakalidan da napudpudaw da kuna mo day diinang ko inlaban nakmot piman kuna na mo't haamot nagwapo mo't kanayon laga medyo taltalon kin bantay ata siya garod mo ti paratarakan mo medyo bantay kin taltalon numnum mo ta medyo paridis di pa nangibaga na nga si kaman latihan nga nagwapo nga anak ti Andres kuna natay mo ka day nga bakutan isong agsingsing putak ta mapanak to di langit ti naksungatan. No, adajay langit, ti karon adajay empian, manangasin na po Diyos, adajay mo nga ta langit. Iso nga malas nga taniinang ko agapukan niya. No, adajay ko, madjay pamilya ka, nagasat ko na tayo, adajay ti panirigan ti tao. Alam ko na gapo ti sakripisyo kin trabaho, rigrigat yo, nakapundar ka mo ti gamit mo. Kung nadagiti daduma, naggasat kayo. Kung nadagiti daduma, nagtrabaho mo dagiti anak mo, naggasat kayo. Naipagpanakkel dagiti nga pamilya, giti panirigan tayo tinagasat. Apay no da kami nga agpulpulting latiman ni kada agpalpalay as ti tabako malasen. Hello. Apay da kami nga agpulpulting ti mani kada agsibsibog ti mais nga agiyog-ugot ti tabako malas kam garod da kaila nagasgasaten gaputa han nga mamanmansaan dagita fingers yo. Kada kami kagkalkalyo ti fingers me. Nga ako nagasgasat da pay taapay. Na pangkagsibog ti tabako parparbangon. No simmang po dahil pangkis nga daing ka, si damon ka, naginitan ka, nagparier ti biyagang ka, nalpas na pa nagsibog mo ka, relax ti biyag mo naan. Nagitangay may opisina, nagitangay nga may mestra, awang pa'y mestra nga nakita nga hanga nagreklamo, puros reklamo, lunis man na. Dagita taga-munisipyo ko, naka-Pilipinyana da, naggatal ka. Nagagatal mo gayang di Pilipinyana ngam di. Inya na ganan, gapasan mi apagay. Sino tinagasat? Dagiti panunutan. Sino tinagasat? No ti kinagasat, kay basar tayo iti sanikwa. Ti panagkunak, I don't think so, haan. Ti ko na ngarod ka, apay nga apalan nyo, dagita milyonaryo. Dabagay da kay nga daduma milyonaryo. Dagiti milyonaryo no daduma, milyon mo la utang da. Dagiti milyonaryo, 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 dagiti milyonaryo,
Piyakan niya yun ka aruba ta, may isa nga karton ti sigarilyo la, ang utang mo di store, liklik-lika mo niya ba nagbayad. Di la utang mo, at least malpasan, isuda di mo amo. Di mo amo mo na niya pagdadaanan da, naggasat da, mayat mo di lugan da, nakaadal da ngamin, nasaya at ano kas, laman, kabutang mo nga magasgasan na, di pa'y nabayadan. Anya tinagasat, estado ti panagbiag, po ta di adal ka, dakat na mga opisina, wano mga isursuro, baka 99 point nan ti level ti stress da, sikala niya na ti stress mo. Sino tinagasat? Nagbintas datoy. In binsa-binsa ni Apo Isus no sino tinagasat. Umuna ako nana. Nagasat dagiti mang bigbig ana panglaw dati na espirituan abanag takukwa dati pagarian ti langit. Han na mga imbaga nga nagasat kayo da kayo a milyonaryo. Hamot. Mang bigbig na panglaw ti na espirituan abanag anya ti kayat na nga saon humility, the mere fact that you are here. Nagsakripisyo dagiti daduma naggapgapuan da diyan mo nya nga luglugar dapat naggapo California o may la makimisa naggapo Abraga sem pinarparbangon da o may dala makimisa apaya bigbigbigan tayo nga there is God nga nangato mangnamnama tayo ti grasya na. Iso nga umay tayo agkurno, agpakumbaba, nga uray no anya ti estado ti biyag tayo, addaan ka man, awanang ka man, di adal ka man kinawan, kinhaan, no bigbigbigam nga adda Diyos, nga mangsalukob king ka, mangaywan king ka, dahil tati kinagasat, kinapakumbaba dahi ta. Ngumno ko namon ka, uray dumduminggon ka, agpulpulting ka timanin, uray ka, anjak mga agbasbasol, awam mo ti mabadbad kak nga tao, nasinpetak mo, kinatangsi daytan. Hamon nga masapol ni Apo Diyosen. Awan time ko nga mapanjisimbaan, very good, barbaring adan tumot time ko nga mamunpon king ka. Laman. Humility, kinagasat, kinapakumbaba, di sakripisyo nga imayon nga bigbigbigam nga adda Diyos kinagasat dayta sabali kami di panirigan tayo ti kinagasat anya peti kunana ti kinagasat ito maikadwang maibasa nagpintas peti imbagana anya ti kunan ni San Pablo kadagiti taga Corinto awan kuma ti makapagpasindayag kada tayo awan ti makapagtangsit tilaeng mabalin tayo nga itangsit di aramid ti Diyos kanya tayo. Nagmayat pa ng ibaga ni San Pablo, awang kumati, dagita sanikwa, dagita kwa, adal, possession. Haan nga dagita ti maitangsit, anya ti bigbigbigan ni San Pablo nga kunana, ti kumamabalin tayo nga itangsit, di jay aramid ti Diyos kanya tayo. Kasano nga rod, Father, kakaasi kami, bagpay kanyada. During the event, di mapaspasamak dagitoy uray siyak met panang ipagarup tayo nga nagasgasat da ngamhaan no daduma uray di sakit uray di problema uray di pagkamtudan iti biag no agkurkurang ka no daduma isu dayta ti pudpud no akinagasat adda ka eskwelaak nga ro di seminaryo kitkitaek nakalinlinis awan sapay piglat na kukunak ka, sana all. Tasyak ka, piglat amin nga kararwa ka. Adapay nagkuna nga, Father, kayat mo day tay cream nga anti-scars. Nakita ko nung piglat, tagurong ko, kadakwa ka, ikakano ti cream, tap na nga makikita. Kapaya, kinudagita, ti gimasata kaan. Dati ramay ko nga napunpun no ti kumpay bunang wasay kada sa lugsog ang daamin itan. Anyo maamu sa lugsog sa? Kaapaya, ti kunak ka, niya kiskula ka, wow, naglinisan, sana all. Kapay nga siya nga tanga piglatan, nga sa mamuta, nakasyurpan ka nga nakasando, nakausob nga agrara at ti kawayan. You know kawayan? Kawayan in English, bembaw. Kakunak ka. Apay, uri dagiti piglat ko, haang ko nga ibain, pagtangsit. Apaya, di taak nga napuspos. Di ati pa nang ipagarup ko, kaapalak dagiti kakadwak, apaya, no simbang puwet ka maluman, mapangkamang ruot.
Pakanam ang kaiyalis di baka ipainom mo sa kaiyalis pa kaiwaywayan na aglalagtit to nga agaayam di kakadwa mo piman kulaaw to kinpan na ulti tagaw kung kuna na tibutang mo to nga agawin ka sana all nagsiswerte da ay ham gayam ada akto di nga mangruruutan amoy dati kukok nga dati oro yung mayon to kitaan na PC tapay nga na PC man nga minti sumrek nga lugan iji ayan mi may apo 6 tong agagatang ti tabako. Kagapot ang mangruruot ak ti kulalaw. Yun o kulalaw. Nga, mumpay amuyo mga ruot mo. Mangruruot ak kita agdilugan. Puwang! Napisin tatangan. Inang ko! Loko pa ila dagiti kakasinsin ko mo. Larumwar talabay-labay mudta. Dinak pa ila agasan ba? Napisi. Kakunak, apay nga hanak kakaslakan niya nga. Agay ay ayam nga nagsaya at awan trab. Kasyak. Haan gayam, tadijay na nga tinunab, agraman piglat. Iso nga bainak nga agaram idin, tamalagip ko, di ko na dijay, bakit nga si kalatihang nga nagwapo nga anak ti Andres. So nga nabalbalaga ka, bayamo na naktumula kayat. Iso di jati kong kunana, uray dagiti pasamak ti biyag tayo nga kunatayo no daduma, kasla tayo mairuruman, kasla tayo maparigat, kasla no daduma, dapat jay feeling tayo nga, haan na tayo kay kayat ni Apo Diyos. Ngam isot imbaga na nga mismo, nagasat dagiti maidadadanas. Nagasat dagiti, inya di kunanan eh. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso na, ngam, dagitoy, naganan na nga anak na. Haan nga ti kinagasat nga ibagbagana dito'y lubong dagiti kasapulan tayo ti sanikwa, kasapulan tayo ti trabaho, haan nga mabalin nga sadot ka. Kasapulan tayo ti adal tapno adda aglukat ti panunot ti tao. Ngam no dagiti ti ibilbilang tayo nga kinagasat, medyo baka agkam kamali tayo. Anya ti kinagasat nga ibagbagana, umuna bigbigan nga napanglaw ka ti kay na espiriton abanag taleg ken ni Apo Dios. Maikadwa, nabigbigan tayo nga amin nga pasamak itibiyag tayo aggargaraw ni Apo Diyos. Kinagasat dayta, that is wisdom. No matingiting mo nga dagiti pasamak itibiyag mo kaaramid ni Apo Diyos italek mo keng kuana, that is wisdom. Kinasirib. At dagayem ko, imay kanyak, agsangsangit, Apa, nakarwar amin niya kakaeskula at tiborda, siyak latihaan, nagrosaryo akmat, man nakinisa akmat. Kanya ko ang garot, hindi nga rumrumuar, uwan, itamon, ipumpong ka pa yan. Kanya ti kunak kanya na, ala, enjoy yung pay. Ti kinaagtutubom, kakaasi ka nga nagbasbasa, enjoy yung ti kinaagtutubom, no itidnan to latta. Isukat ti pagkadepresanta mo nakaruar, apay nakaruar da amin aya. Apay no nakaruar dan, kunak sa lapadasem, sa paom ti sumrek ti trabaho, DepEd no niya tama munisipyo, ubingan ka pay laang, stress taropa mon. Kinagasat aya diya, no mabigbig mo nga garaw ni Apo Diyos, patpatangkanan na ka, tubtubayan na ka nga nalaing, isagana na ka nga agmature, kinagasat na ita, that is kinasirib, kinagasat. Tasabali ti panunot tayo nga duma tinagasat, haan. Kadagiti inaldaw nga panagbiag tayo, no matingiting tayo, mariri na tayo nga, aggargaraw ni Apo Diyos. Kayam pala ti agpakumbaba, kayam pala ti mga asi, tarigagayam pala ti umay ditoy, nga agdaydayaw kinkwana, daytan ti kinagasat. Where in fact, in the end, kaanyan tumula ti maala tayo, aya. Manulang nga tawon dahi ti biyag tayon, dakay na senior, siya 51 kon, na siya atin nagbiagak pa ti 15 years. Dandani kampay nagkita kin San Pedro, ng pinagsublinak mo. Kada kayo nga senioran, 10 years, kunamon 70, 80 mo't aapo, hanggang humingritan, adula unay mo data abonos mon. Katipay labiyag mo, kay kumkumpiram pala sa bali, di ka pala mapmapnak, napnap no pala tigura, di pala kumakinagasat nga bigbigo mo ka, apo agyaan man akon, 60 kon. 2 taon lat itaboy, panagbiag kon, apo agyaman akon, managparaburo, in the end, anyan tula, mabagi tayo.
Mano nga, yan majay, kwayo, 6 by, kwa nga, pakaitan naman tayo, no, daddo makagarapon pa Kanya mabagi tayo, awamot. Apay nga di tayo pala, nanamon ti grasya ti Diyos. Apay nga di tayo pala, agragragsak. Miso nga nagmayat nga kita, dagit tayo para dalos itoy, no, dahil tayo agdaldalos ditoy, nagsimple nga trabaho. Nya, kumusta kaya, kay pa agkape, makitam jiran yag jiro pa na, apo, haana, nagragsak nga biyag. Agdaldalos na dito nga makitam jidalos jiri na nga, naragsak nga biyag. Kay sakay nga da kayo nga nangangato position ng stress ti biyag na, nangangato ti ambisyon tayo ti biyag kaawam mo ti mamaay na kuna tayo addasan sa nikwa nga agkakabsat nga aga-apa, nagasat garod day dyan. No, maamiris tayo nga ti Diyos aggargaraw iti biyag tayo, manangaasi ti Diyos, managayat ti Diyos, uray pa iti kangitingitan ti sakit, problema ken pakarikutan, no mariri na tayo nga addalat, dahita ti pudpud no akinagasat. Kadagiti napalabas ti biyag tayo, no mabigbig tayo dagitoy, nga nagbalinda nga grasya ni Apo Diyos, uray na sakit. Agingga nga nagbalinan nga grasya ni Apo, dahita ti pudpud no akinagasat. Anya ti kunanasin no ti mangtagi ko iti pagarian ti langit, managtungpal iti pagayatan ti Diyos. No tungtungpalon tayo ti pagayatan ti Diyos, ipabpablaak ti kapya, tumultulong kinikabsat, manangaasi, mamagkakapya, mangpakpakawan, hangkad nga kukam ti pagarian ti langit. So nga kuna tayo, ti kinagasat nga ibagbaga tayo, medyo adan sa Madina, tapuros para tao, na may mayat no ti kinagasat nga ibagbaga tayo para kingkwana. Iso nga no, maamiris tayo, God is good, dadta, agtrab-trabaho iti biyag ko, tubtubayon na ti Diyos ko, dahil tatipod no akinagasat. In the end, kuna tayo, aw mo mabagi tayo. Ken kamaudyanan nanto ka, nagasgasat tayo, ang taon apaya, naibunyag kanya tayon, nakaraman tayo ken Kriston, kuko na tayon. Ure niya mapaspasamak, unless no tangsit ka, hang ka makapan, kuko na tayon, kinagasa dahi tanam, namaan tayon. Nagasat tayo, kuna tayo, apaya, ada nagpunsyon di ayan mi, adapay singer da, insala tinabartak, nagadukinan mi, hanga nagasgasat katatanta ni Apo Isus manti kanumon, hanga nagasgasat katatata, paraburan na ka manti Diyosen, hanga si kakagasatan nita, nagsakripisyo ka, maawat mo iti buong puso ni Apo Isus iti biyak mo. Niya pa lang ti pagmurarregam kasla ka laampong nga nakamisuot agragsak kan naggasat ka garuden. Anya pa ila pakarikotam niya pa ila pagdanagam dadtala nga rod ni Apo Jesusen. Lako nayo balbalyan nyo nga ibagata kaabayan ka naggasat ka kunamon. No, kitaan nyo kung madite pa nang ibagayo. Nagasat tay amin. Ni Apo Jesus ti adda kada tayo, aggargaraw, agtrab-trabaho, manangaasi ti Dios kada tayo, daytoy ti kinagasat nga ibagbaga tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit kandaga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao ti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaang iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog nga naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansay ti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag,
tapno ukumen na dagiti si bibiyag kan dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmang ta diti biyag. Iso agtaod ti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, kat nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Ni Apo Jesus ti sao ti Dios a nagbalin alasag ket nagtaod iti daytoy a sao ti amin asirib. Maikaysa tayo ken kuana nga agdawat iti ama tayo sa dilangit, kadagiti kasapulan tayo iti panagbiag tayo ket kuna tayo, Apo ikaysa na kamken ka. Para kadagiti panguluan ti simbaan tayo, tadumegdeg ti gagarda amang tungpal ti sao ti Dios, ket maikanda ti kired amang ipatakder ti pagarian ti Dios ditoy daga. Dawaten miken ka, Apo. Tapno dagiti opisyal ti gobyerno, pagkaysaen da dagiti sirib da ang mangiyawat ti panakapaksya ti nalabes a kinakurapay. Dawaten miken ka, Apo. Tapno dagiti addaan iti sanikwa, adupay ti may buray da kadagiti napanglaw ken makasapul. Dawaten miken ka, Apo. Tapno dagiti awanan pagtaengan, dagiti napapanaw iti lugar da gapu ti gubat, ken panagsisinupyat iti ideolohiya. Masarakan da ken Apo Jesus tinamnamay ti baet ti panagsagabada. Dawaten miken ka, Apo. Para kada tayo tasilawan kumati ayat ti Diyos, dagiti puso tayo, ket maamiris tayo ti obligasyon tayo, at tumulong kadagiti makasapul. Dawaten miken ka, Apo. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Dawaten mikan ka, Apo. Apo ikaysa na kamken ka. Managayat nga ama, babaen ken Apo Jesus na ipakdaar kada kami ti planom ditoy daga kas sa dilangit. Ipaayo mo kumakada kami ti na nawadwad apigsa ken kired nga agbyag kas ken Apo Jesus nga anak mo. Iso nga pangigapon mi adumawat kadagitoy akasapulan mi. Amen. Waten ka duwapo, dagitoy sagot ti tao, nakurapay makita mayat tilinaunda, matibot ti bantay, baybay karayan ken talon, tinagbanugan ni tao may dato, dagitoy ti bunga, ti anus rekta ken rigat, apagyaman ni ken kaken, mangyem kas ken ayan. Watem ka duwapo, dagitoy sagot ti tao, nagkurapay makita ayat tilinaunda, kadagitoy nga ima, nga ita sinulukan, mangiyawat kadagiti daton,
Sudan Betlaeng di pagayawatan, di kapiarak sakin ayat anak Yusan. Patem katuamu, dagito'y sagot titamu, nakurapay ang makitangem ayat dilinaundan, kadagito'y kaima. Anagayawatan, di kapiarak sakin ayat anak Yusan. Sudan tuguma Betlaeng di magisak na, kadagiti amin at tao di wagas ni ayat. Patem kaduapo, dagito'y sagot titao, nakurapay ang makitangem ayat dininamdan. Di Diyos sa umay Do'y daton ni Ketawate Sapay kumatamay kami, amay datong tirapaw di altar na. Day tuya tinapay nga isagot miken ka, awan tidayaw na, awan tilipnos na, di amay kariya, may datong tilpadaya, apagay dayaw miken ka. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iroknoy mi iti altar mo dagiti daton a pagserbi mi ken ka ipaay mo kada kaasi. Taawatem ket pagbalinem ida a sakramento ti pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay a maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin ka tagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi, babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Dios, dagiti amin naparswa, di langit ken
Nuunay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, kat mangan kay amin, iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa may yawat to, amay paay, kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo katuminom kay amin, iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Abaen ti krus mo, kenen ka panagunga, innakam minsalakan, manupot sa galubungan. Abaen ti krus mo, kenen ka panaguar, innaka minsalakan, manubot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamken ka impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lolwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Di pagariang patungkal
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niya, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad, da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero di Diyos sa magikan, kadagiti basbasulti sa mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa magikan, kadagiti basbasulti sa galungan. Mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa magikan, kadagiti basbasulti sa galungan. Inden kada kami ka. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo, may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararno.
supo ngarudo Dios sa buken ka inang gawaten daytoy adipin mula kakatipinen alain katarabayen alain kasaranayen tagduag dalinayed apokot mulaen ngarudo Dios sa buken ka inang gawaten daytoy adipin mo wala ikakatipinen alain katarabayen alain kasaranayen tapduag talinaed apokot mulaen. Kumararag tayo. Da kami anataraunan iti parabor ti pannakaisalakan mi, dawatin mi apo. Tada ito'y inted mo amang saranay kada kami iti pannakailangit mi, degdegan na kumaadi agresat ti pammati mi. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan ti nasanton a misa, dagiti lideres tayo, ti pastoral, finance, ken dagiti barangay, lideres tayo, da meeting tayo apo, ado ti tamingan tayo, iso nga may pagunam-gunam ti kaddayo. Into no bigat, ti piyesta tayo, presentation of the Lord, Candelaria kunada. Agmisa tayo ti alas 7, iti rabii apo, haan nga bigat, may yawis kada kayo amin, alaang nyo ti kandela yo ta mabendisyonan. Into no Martes, St. Blaise, tayo pan nakaipatay ti kandela iti tengad tayo, kada kayo amin nga dararik na, daw uyakan na, kada amin nga saksakit. Misa tayo tumula ang tirabi apo alas 7, tapno isonto ti panang rambak tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, yadayo na kay kumati amin na pagdaksan ket ipaain na kada kayo asi aayat ti pammagasat na. Aramiden kumati Dios asi aanugot dagita puso yo kadagiti paltiing na tapno mapno kayto iti ragsak adi agresat. Addaan kay kumay tinasantuan a kinamanakem ket tungpalen yo ti kankanayon dagiti bilin ti Dios tapno magipagtawid kay tumet ken kuana kadagiti sa santos. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapia ti Apo. Yamantay ken agsaktay di amin na parabor na yagdaket inten na daraken amin na sabay kumata intay amin agay kay sa isidong ka amang imunan na ininagan na amin ti lubong agkanta Gloria ti Dios, Alleluia yaman ken ragsaki pakita